Nkauj Mim thiab Xyoob Pov, A True Love Story, Ciaj Tuag Hlub Kom Tau. Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg, ib tsoom nkauj tsoom muam, leej hlob tus yau uas hmo tshua sawv daws. Kuv Zoov Nuj Txeeg zoo siab uas muaj lub zoo cib fim rov qab tau tuaj ntsib ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws rau saum huab saum cua. Vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nyab xeeb luag ntxhi. Ua ke ntawm no, kuv yuav los coj ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom nkauj tsoom muam nej sawv daws nrog kuv peb mus sib cog mloog ib zaj dab neeg sib hlub nto npe ntawm peb tsev neeg Hmoob ib txheej dhau ib txheej, ib tis dhau ib tis los lawm. Tab sis vim chij tias zaj dab neeg no kuv tau hnov puag thaum kuv yog me nyuam tub xwb los ntawm kuv ib tug yawg Hmoob Xyooj, ces yog li ntawd lub caij lub nyoog kuj dhau los lawm ntev heev. Tej zaum nws yuav muaj qhov poob, nws ho yuav muaj qhov tshooj rau. Txawm li cas los muab hais rau peb sawv daws sib cog mloog rau saum huab saum cua xwb. Es txawm hais qhaj tau qhov twg tshaj tau qhov twg lawm los vam thiab cia siab hais tias nej cov ua niam ua txiv, tsoom kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom nkauj tsoom muam uas nej tau los hnov txog yuav zam lub txheej pub rau kuv Zoov Nuj Txeeg thiab. Yog li ntawd, ua ke ntawm no, kuv coj caw nej sawv daws nrog kuv peb mus soj qab mloog zaj dab neeg sib hlub ntawm no tau. Thaum ub, ntev lub niaj ntau lub xyoo dhau los lawm, tau muaj ib nkawm nus muag, niam thiab txiv kuj tau tuag lawm tso nkawd nyob tuaj tom qab. Nkawd ob nus muag thaum nkawd loj hlob, tiav hlob tiav cem, muam hlob tiav nkauj, nus hlob tiav nraug, koj mus muaj poj kuv mus muaj sev, koj mus muaj txij muaj nkawm kuv muaj txij muaj nkawm tag. Tsis ntev ntawd, tus nyab thiab tus nus, tus nyab nws kuj muaj ib plab me nyuam, tus muam los nws kuj muaj ib plab me nyuam. Yog li ntawd, tus yawm yij thiab tus muam, tus nyab thiab tus nus lawv plaub leeg thiaj los mus sib tham hais tias, niam thiab txiv yug kooj yug tsawg, yug tsis muaj pes tsawg leej, yug tau nkawd ob nus muag xwb. Yog li no, yog hais tias hnub qab nram lub ntsis nkawd ob plab me nyuam ntawd yug tau los, yog hais tias yog ob tug tub ib yam no ces muab nkawd hu plig los mus ua kwv tij, yog ob tug ntxhais ib yam los muab nkawd hu plig los mus ua viv ncaus. Tab sis yog hais tias ib tug tub ib tug ntxhais no ces cia muab nkawd los mus sib yuav sib qawm ua txij ua nkawm. Ces txhais tau hais tias muab ob tug me nyuam sib qhaib thaum tseem nyob hauv plab lawm. Yog li no, thaum tus nyab tus nus thiab tus muam tus yawm yij lawv tau los mus sib com lus cog tseg li no, ces thiaj yuav raws li hais tias hnub qab nram ntsis yog ob tug me nyuam ib tug yog tub tug yog ntxhais, ces cia nkawd sib yuav xwb, tsis pub hais dab tsi tag nrho. Tsis ntev ntawd tom qab, cuag li txoj hmoo tsis muaj, lub ntuj tsis pab thiab, tus dab laug los yog tus nus cia li mob nthawv nthav, nws cia li tag lub neej txoj sia lawm. Tseg nws tus me poj niam thiab ib plab me nyuam, los yog nws tus me nyuam uas tseem nyob rau hauv lub plab tsis tau yug los mus rau lub ntiaj teb no nyob rau tom qab xwb. Thaum tus dab laug tag lub neej txoj sia lawm, tshuav tus nyab xwb, nws kuj tsis muaj txij muaj nkawm nrog luag khwv, ces nws lub neej poob qab caum tsis cuag luag lub neej txom nyem. Yog li no, tus muam thiab tus yawm yij, nkawd yog ob tug muaj khub los yog muaj txij muaj nkawm, nkawd kuj ua lub neej raws cuag luag, tsis txom nyem muaj txiag, muaj tsiaj muaj txhu, muaj ub muaj no, muaj txhij muaj txhua li lub teb lub chaw. Thaum no nkawd muaj lub siab tsis zoo, nkawd xav tuaj lawm hais tias yog nkawd tus me nyuam nyob hauv plab hauv yug tau los es ho yog ib tug ntxhais, es tso mus yuav dab laug tus tub raws li cov lus sib cog tseg, ntshe hnub qab nram lub ntsis nkawd tus me nyuam yuav txom nyem, lub neej yuav caum tsis cuag luag, vim tsis muaj txiv nrog luag khwv, ces lub neej poob qab poob tsag lawm. Tab sis Yog hais tias ho yug tau los yog ib tug tub los yog ho yog tub ib yam no ces cia ua kwv ua tij, tab sis yog ntxhais ntshe nkawd yuav tsis kam. Nkawd txawm muaj lub niag siab xav tau li no. Tsis ntev ntawd cuaj lub hli tom qab, tus nyab los yog tias tus niam dab laug kuj tau los yug tau ib tug me nyuam, yog ib tug me nyuam tub tiag, thiaj tau muab tis lub npe hu tias Xyooj Pov. Tus muam thiab tus yawm yij, nkawd kuj los tau nkawd ib tug me nyuam thiab. Nkawd tus me nyuam yog tus me nyuam ntxhais, nkawd thiaj li muab tis lub npe hu ua Nkauj Mim. Tab sis nkawd tsis pub rau lub teb lub chaw, tsis pub rau lub zej lub zog, tsis pub rau tus tis nyab los yog tus niam dab laug paub hais tias nkawd tus yog tus ntxhais. Yog li ntawd nkawd thiaj li muab dag rau sawv daws hais tias lub npe hu ua Xyooj Mim. Thaum tus niam dab laug los yog tus tis nyab paub hais tias nws tau ib tug tub, tus muam thiab tus yawm yij los kuj tau ib tug tub thiab. Yog li ntawd, nkawd puav leej zoo siab kawg nkaus hais tias txawm tsis yog ib tug tub tug ntxhais los twb yog ob tug tub ib yam, ces nkawd twb tau kwv tau tij sib hlub sib pab rau hnub qab nram ntsis thaum nkawd loj hlob tiav hlaub tiav ces nyias muaj nyias cuab nyias yim, nyias muaj nyias txij nkawm los nkawd yeej yuav yog kwv tij mus tag ib sim neej. Yog li no, Nkauj Mim lub npe thiaj tsis muaj leej twg paub li hais tias yog Nkauj Mim. Lub zej lub zog lub teb lub chaw puav leej paub hais tias yog Xyooj Mim xwb thiab yog ib tug tub cag xwb, tsis yog ib tug ntxhais qhuav. Nkauj Mim thiab Xyooj Pov nkawd loj hlob tuaj mus ua ke, tuaj mus puag thaum me nyuam yaus niaj hnub tuaj mus sib saib sib xyuas, noj ua ke nyob ua ke pw ua ke puag thaum me me tuaj mus, txog rau hnub nkawd txawj mus kawm ntaub kawm ntawv. Nkauj Mim niam thiab txiv thiaj li hais rau Nkauj Mim hais tias, vim wb yug koj tsis tau los mus yog ib leeg tub cag, wb yug tau koj yog ib tug ntxhais. Yog li no, thaum koj nyob rau hauv nruab thiab los yog tias nyob rau hauv plab, tau muab dab laug tus me tub Xyooj Pov thiab koj neb sib qhaib tseg lawm, hais tias yog hnub twg yug tau neb los ib tug yog tub ib tug yog ntxhais, ces hnub qab nram ntsis thaum neb hlob tiav hlaub tiav ces yuav cia neb sib yuav ua txij ua nkawm. Tab sis hnub no tsis muaj dab laug lawm, niam dab laug thiab me tub Xyooj Pov nkawd lub neej txom txom nyem lawm. Wb ua niam ua txiv wb yuav tsis pom zoo, lwm hnub neb hlob tiav hlaub tiav ces los wb yuav tsis pom zoo koj rau me tub Xyooj Pov yuav. Yog li no txij hnub no lawm tod, koj ces wb yuav muab hu ua Xyooj Mim xwb. Tsis tag li ntawd, koj tsis yeem pub rau leej twg paub li hais tias koj yog ib tug me khaub ntxhais. Yog koj tseem cia rau luag tej paub hais tias koj yog ib tug me ntxhais thiab ces koj niam wb yeej tsis yuav koj kiag. Yog li no, nkawd tso kha thawj li no rau Nkauj Mim, ces Nkauj Mim ntshai ntshai kawg. Nkawd yeej yuav ris tsho txiv neej rau Nkauj Mim hnav xwb. Muab Nkauj Mim cov me plaub hau qaws ua lub yiv tw ces ntoo lub me kaus mom tseeb rau ces zoo li tus me txiv neej xwb. Nkawd yeej tsis muab Nkauj Mim tho qhov pob ntseg li, yeej tsis yuav qhwv ntsej rau Nkauj Mim coj li. Yog li ntawd, Xyooj Pov niam thiab Xyooj Pov nkawd yeej tsis paub, lub teb lub chaw lub zej lub zog yeej tsis paub hais tias Nkauj Mim yog ib tug me ntxhais. Tom qab no, nkawd tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv, nkawd loj hlob zuj zus tuaj mus. Nkauj Mim yog ib tug me zoo zoo nkauj kawg, caj soob phim plhu zuag, me plaub ntsej plaub muag dub nciab npaum nkaus qab lauj kaub, di ncauj plaj plhu ntshav khiav yeev luag ntxhi xwb. Lub suab yog lub suab poj niam, tab sis nws niam nws txiv yeej hais tias yog ib tug me tub xwb, ces sawv daws lub teb lub chaw yeej tsis paub, tsuas paub hais tias Nkauj Mim yog ib tug tub cag xwb. Thaum Xyooj Pov thiab Nkauj Mim nkawd loj hlob los mus tiav me nyuam hluas nkauj hluas nraug thaj tsam li ntawm 14 15 xyoos, nkawd ho kawm ntawv qib qis tag, nkawd thiaj li tau tuaj mus kawm ntawv nyob rau qib nrab los yog qib nruab nrab, ho tuaj mus deb ntawm niam thiab txiv lub zej lub zog lub teb lub chaw zog me ntsis lawm. Tuaj mus kawm ntawv los nkawd ua ke tuaj mus, kawm ntawv los nkawd pw ib hoob, noj ua ke, nyob ua ke, pw ua ke. Xyooj Pov nws yeej tsis paub hais tias Nkauj Mim yog ib tug me poj niam li. Nws tsuas xav hais tias yog nws ib tug me kwv xwb, mus dab tsi sib khawm xub pwg npo los Xyooj Pov yeej tsis paub li. Tab sis Nkauj Mim paub txhua yam hais tias Xyooj Pov yog nws tus qhaib los hauv nruab thiab los lawm. Xyooj Pov los thaum Xyooj Pov loj hlob tiav hluas me nyuam hluas ntsug li no tuaj, Xyooj Pov yog ib tug neeg zoo nraug, dawb paug mos nyoos siab ntshua muaj caj ntxhias, caj zuag plias, phim plhu zuag thiab ntsej muag nce ntshav ais, tsoom nkauj leej hlob tus yau pom los puav leej nyiam tib si. Xyooj Pov hais lus luag ntxhi, me plaub ntsej plaub muag dub nciab npaum nkaus qab lauj kaub thiab. Nkawd tuaj mus kawm ntawv tau ib ntus, tus xib fwb yeej paub hais tias Nkauj Mim yog ib tug me ntxhais los yog ib tug hluas nkauj. Tab sis Nkauj Mim thiab Xyooj Pov nkawd sib puag xub pwg npo vim nkawd yeej, ces nkawd yeej loj hlob ua ke, ntoj ua hnub thu ua hmo puag thaum me me aiv los lawm, ces nkawd sib sib swm tag zog. Xyooj Pov mas Xyooj Pov tsis paub dab tsi, tab sis Nkauj Mim ces yeej muab Xyooj Pov nyiag nyiam thiab nyiag hlub twj ywm rau Nkauj Mim lub siab, vim Nkauj Mim yeej paub hais tias tus ntawd yog tus niam thiab txiv tau muab qhaib tseg lawm. Yog li no, tus xib fwb nws thiaj xav hais tias Nkauj Mim thiab Xyooj Pov nkawd sib raug zoo npaum li no, ces nkawd yuav tsum muaj txoj kev ua nkauj ua nraug sib daj sib deev lawm xwb. Pw hmo ntuj, nws thiaj li muab ib co hmoov tshauv coj los mus w rau kis nruab nrab ntawm Xyooj Pov thiab Nkauj Mim nkawd kis txaj. Tag kis sawv ntxov, nws tsim los, nws sawv ntxov ntxov los xyuas, los yeej tsis pom cov me hneev taw tsuj hla cov me hmoov tshauv ntawd mus rau sab tid los yog los rau sab tim no li. Yog li no, nws thiaj paub tau hais tias Xyooj Pov thiab Nkauj Mim nkawd pw ncaj pw ncees, nkawd tsis muaj txoj kev plees kev yi, kev nkauj kev nraug, kev daj kev deev. Yog li ntawd, tom qab no nkawd tuaj mus kawm kawm, nkawd twb tiav nkauj tiav nraug. Nkauj Mim hlub hnub nyoog thaj tsam li ntawm 17 xyoo, ho Xyooj Pov ces muaj lub hnub nyoog li 18 xyoo kiag. Nkawd twb tuaj mus kawm kawm ntawv yuav tag, muaj ib hnub yog hnub so, lawv tsis mus kawm ntaub kawm ntawv lawm. Nkauj Mim thiaj li hais rau Xyooj Pov hais tias, Xyooj Pov, hnub no yog hnub so es wb tsis mus kawm ntaub kawm ntawv lawm ces koj nrog kuv wb mus ncig ua si yom. Xyooj Pov thiaj li hais tias, Yuav mus los mus tiag Xyooj Mim, hnub no tsis kawm ntaub kawm ntawv lawm ces yog hnub so lawm ces mus los mus xwb tiag. Nkawd thiaj mus ua si ncig raws li ib cheeb tsam ntawm tsev kawm ntawv ntawd thiab tej me toj roob hauv pes ntawd. Hnub ntawd yog ib hnub tshav ntuj nrig, cuav mog lwg kaw, nplawm suj si, tej me nplooj xyoob nplooj ntoo poob nrov xuav kho siab zim mus rau puag tim tej laj roob. Xyooj Pov thiab Nkauj Mim nkawd mus ua si txog puag pem ib lub niag nqaj roob ib nyuag qhov chaw ua si uas sawv daws tuaj mus ncig ua si, muaj ib qho chaw so zaum xyuas yaj lug, ntsia mus rau puag tim npoo ntuj kawg nkaus. Nkawd tau mus zaum ua ke nyob rau ntawm qhov ntawd. Xyooj Pov nws thiaj li hais rau Xyooj Mim hais tias, Xyooj Mim, ua li cas kuv ntsia koj lub ntsej muag yog ntsej muag poj niam, koj lub suab lus los yog suab lus poj niam, tab sis cas koj ho tsis yog ib tug poj niam los yog koj ho tsis yog ib tug hluas nkauj xwb lauj yom? Nkauj Mim thiaj teb rau Xyooj Pov hais tias, Tij laug Xyooj Pov, es koj hais li koj es koj txhais li cas no? Es yog kuv ho yog ib tug hluas nkauj los yog ho yog ib tug ntxhais no ne ho ua li cas? Kuv tsis yog no ne ho ua li cas thiab? Xyooj Pov thiaj li hais tias, Xyooj Mim, Yog koj yog ib tug hluas nkauj los yog koj yog ib tug ntxhais mas zoo nkauj heev, kuv yuav nyiam koj xwb ntag. Vim rau qhov tias wb yog kwv tij kwv npawg, nyob ua ke noj ua ke pw ua ke puag thaum me me tuaj mus hlob tiav hlaub tiav ces tiav hluas nraug ntsug li no. Kuv ntsia koj mas koj pheej zoo li yog ib tug hluas nkauj xwb, tab sis tu siab qhov uas koj tsis yog ib tug hluas nkauj, es kuv nyiam tsis tau koj. Koj tsuas yog kuv ib tug kwv rau kuv xwb, es kuv thiaj nug thiab thiaj hais li ntawd rau koj xwb. Dhau qhov ntawd Xyooj Pov ho nug Nkauj Mim ntxiv tias, Nkauj Mim, ua cas koj thiab kuv wb twb yog txiv neej ib yam xwb es wb ho muaj qhov txawv ne yom? Nkauj Mim thiaj teb rau Xyooj Pov tias, Txawv li cas no? Txawv qhov hais tias cas koj ob lub hauv siab es loj loj kheej kheej, ho kuv es kuv ob lub hauv siab es ho tsis loj ho tsis kheej li, yog li cas ne yom? Nkauj Mim nws thiaj li hais rau Xyooj Pov tias, Tij laug Xyooj Pov, cov hauv siab loj thiab hauv siab kheej li kuv no mas yog cov kawm ntaub kawm ntawv zoo zoo na, lub hlwb zoo zoo, cim xeeb zoo, lub hlwb khiav zoo, ces lub hauv siab thiaj loj thiaj ntug li kuv no. Ho cov kawm ntaub ntawv tsis tshua zoo li koj mas lub hauv siab tsis loj thiab tsis ntug li kuv ob lub no ne. Koj ntsia koj ob lub hauv siab thiab kuv ob lub hauv siab twb txawv. Tsis tas li ntawd wb txoj kev kawm ntaub kawm ntawv kuv twb kawm tau zoo tshaj koj thiab ne puas yog? Qhov tseeb tiag, Xyooj Pov nws yeej kawm ntawv zoo tsis npaum li Nkauj Mim. Yog li no nws ruam ruam thiab nws thiaj xav hais tias tej zaum yog. Thaum Nkauj Mim hais li no, Xyooj Pov kuj luag ib nyuag suab, nws kuj rho tes mus ib nyuag tshab tes rau Nkauj Mim hais tias, Npawg Xyooj Mim, cas koj nim yuav hais yog tag npaum li tiag? Koj thiab kuv wb es kuv yeej kawm ntawv tsis tau zoo npaum koj tiag. Ntshe yog cov neeg kawm ntawv tau zoo ces yog lub hauv siab ntug ntug, muaj muaj nqaij li koj yom. Ho kuv es niag neeg kawm ntaub kawm ntawv tsis zoo, ces kuv lub hauv siab thiaj tsis ntug li koj. Nkauj Mim feej das rau ib sab, Nkauj Mim luag twj ywm, nws lub ncauj tsis hais los nws lub siab xav tias, Xyooj Pov ne Xyooj Pov, ua li cas koj yuav ruam ua luaj? Es kuv twb yog poj niam, es kuv twb tsis yog txiv neej li koj, es kuv lub hauv siab, kuv ob lub mis thiaj li loj, kuv nto nkauj li no lawm ces thiaj li loj li no. Nim yuav muaj ib tug txiv neej es lub hauv siab yuav ntug npaum nkaus hluas nkauj ob lub mis li no na. Xyooj Pov ruam qauj, nws xav twj ywm li no rau nws lub siab ces nws cav luag ib nyuag suab nrov nrov tawm thiab. Yog li no, nkawd ho ua si ib hnub li ntawd yuav tsaus ntuj, nkawd thiaj li rov qab los mus rau tom tsev kawm ntawv, thiaj rov qab los mus kawm ntaub kawm ntawv li qhov qub. Thaum Nkauj Mim thiab Xyooj Pov nkawd kawm ntawv ze mus rau qhov yuav tag, Nkauj Mim niam thiab txiv tau ntaus xov tuaj rau Nkauj Mim hais tias kom Nkauj Mim rov qab mus tsev. Xeev Laus tus tub lawv yuav tuaj nqis tsev hais Nkauj Mim rau Xeev Laus tus tub yuav lawm. Yog li no, nws niam thiab nws txiv tau muab nws rau Xeev Laus tus tub lawm, kom cia li rov qab mus vaj mus tsev, es yog ib tug ntxhais xwb, es tso tseg tsis txhob kawm ntaub kawm ntawv ntxiv. Yog li no, thaum Nkauj Mim tau hnov tsab xov no, ua rau Nkauj Mim nyuaj nyuaj siab kawg. Txawm nws tsis tau qhia rau Xyooj Pov hais tias nws yog ib tug me poj niam, nws yog ib tug me ntxhais. Tsis tas li ntawd, Xyooj Pov yog nws tus qhaib, tab sis vim nws niam nws txiv muab nws hnav khaub ncaws txiv neej, muab nws hu npe txiv neej, es Xyooj Pov thiaj tsis paub, Xyooj Pov niam thiaj tsis paub. Tab sis nkawd twb yog ob tug tau sib qhaib puag thaum tseem nyob hauv plab lawm. Nws nyuaj nyuaj siab, muaj ib hnub lawv kawm ntawv tag, lawv los so noj su, Nkauj Mim los mus zaum nyo hau nyem rau ntawm ib tsob qab ntoo. Nws ua lub niag ntsej muag nphob nphob. Yog li no, thaum Xyooj Pov pom li ntawd, Xyooj Pov thiaj los zaum kiag rau ntawm nws ib sab. Xyooj Pov cev loo tes mus tuav nkaus nws sab me xwb pwg ib nyuag thawb hais tias, Npawg Xyooj Mim, Yog ua li cas zoo li koj ho ntsoos ntsoos sub, puas yog koj tsis nyob zoo tsis nyab xeeb los yog ua li cas es koj ho ntsoos ntsoos, es sawv daws tsoom phooj ywg los zem xauv npo koj ho tsis los koom peb, es koj ho los nyob tib pob ntsoos ntsoos li no? Nkauj Mim thiaj li hais rau Xyooj Pov hais tias, Tij laug Xyooj Pov, tsis muaj dab tsi os, yog kawg kuv tsis tshua xab npais, kuv tsis tshua xis neej, es yog li no kuv thiaj li los mus nyob kuv li no. Thaum Nkauj Mim hais li ntawd, Nkauj Mim lub me kua muag nrog tawv tos, vim nws lub ncauj tsis hais rau Xyooj Pov los nws lub siab yeej paub lawm hais tias nws niam thiab nws txiv tau muab nws rau Xeev Laus tus tub lawm. Hnub qab nram lub ntsis, thaum Xyooj Pov paub hais tias nws yog ib tug poj niam, yog ib tug hluas nkauj, los ntshe Xyooj Pov thiab nws yuav tsis sib tau, vim nws niam thiab nws txiv lees txais tsis tau Xyooj Pov thiab nws tus niam dab laug nkawd lub neej lawm, es thiaj li kom nws hnav khaub ncaws txiv neej thiab kom nws coj li ib tug txiv neej li ntawd xwb. Ces nws ntxhov ntxhov siab, nws yeej nyiam Xyooj Pov twj ywm rau nws lub nruab siab, ntshaw Xyooj Pov twj ywm rau nws lub nruab ntsws. Nws yeej xav kom nws tau los mus yog Xyooj Pov tus txij tus nkawm, tus me poj niam raws li nws niam nws txiv thiab nws tus dab laug thiab niam dab laug lawv tau cog lus tseg thaum Xyooj Pov thiab nws nkawd ob leeg tseem nyob rau hauv plab, thiaj ua rau nws tu siab heev, nws lub me kua muag nrog tawv tos. Xyooj Pov thiaj rub rhe Xyooj Pov lub niag taus tsho los yog tias lub niag tw tsho coj mus so kiag Xyooj Mim cov me kua muag uas ntwm ib lub twb ib lub los ntawm nws sab me plhu, thiab hais rau nws hais tias, Npawg Xyooj Mim, ua li cas koj ho quaj? Koj hais tias koj tsis xis neej xwb es koj ho quaj thiab yog vim li cas? Koj hais qhia rau kuv puas tau? Nkauj Mim thiaj li hais tias, Tij laug Xyooj Pov, twb yog wb tuaj lawm ntev ntev es kuv nco nco kuv niam thiab kuv txiv lawm es kuv quaj xwb os, tsis muaj dab tsi. Xyooj Pov thiaj hais ntxiv hais tias, Txhob quaj, yus yog ib tug txiv neej yawg, tiav txiv ntxhias li no lawm, txoj kev kawm txuj ncaim deb ntawm yus niam yus txiv, mus kawm txuj kawm ci qib siab yeej yog yus lub hom phiaj. Txhob quaj, tsis ntev no wb twb yuav kawm tag, ces wb twb yuav rov qab mus vaj mus tsev. Es koj tsij sawv los, wb mus koom cov phooj cov ywg, peb ua si ua ke muaj kev lom zem ua ke. Xyooj Pov thiaj tuav nkaus Nkauj Mim tes tib rub Nkauj Mim sawv tsees, nkawd thiaj li mus koom cov phooj ywg lawv lom zem lawm. Yog li no, tom qab ntawd Nkauj Mim thiaj li tau teb ib tsab xov los mus rau Nkauj Mim niam thiab txiv hais tias, txoj kev kawm ntaub kawm ntawv tseem tsis tau tiav thiab tsis tau tag. Yog li no, Nkauj Mim yuav tsis kam los mus tsev, los yog yuav tsis tau los mus tsev, es kom niam thiab txiv nkawd ua siab ntev txhob rawm maj, cia nws kawm ntawv kom tag tso, nws mam li los mus tsev, vim nws tsis tau xav mus yuav txiv thiab. Thaum Nkauj Mim niam thiab txiv tau txais Nkauj Mim tsab xov li ntawd, ua rau nkawd chim heev thiab ua rau nkawd tsis txaus siab rau Nkauj Mim tsab xov. Vim Xeev Laus lawv yog ib tsev neeg muaj nyiaj muaj txiaj nplua nuj, nkawd xav kom Nkauj Mim mus yuav Xeev Laus tus tub, xwv kom Nkauj Mim lub neej yav pem suab kom nrog luag muaj txiag nplua nuj, kom txhob tau khwv, kom txhob ntsib txoj kev txom nyem, thiaj tsis tshaib tsis nqhis, thiaj tsis ntshaw luag noj ntshaw luag hnav. Tsis ntev tom qab ntawd xwb, Nkauj Mim niam thiab txiv thiaj li tau tso ib tsab xov rov qab tuaj rau Nkauj Mim, ua tawv tawv rau Nkauj Mim, kom Nkauj Mim yuav tsum los mus tsev xwb, tsis pub nyob li lawm. Yog ib tug ntxhais qhua, nyob los yeej kawm ntaub kawm ntawv tiav los los yeej ua tsis tau dab tsi, yeej yuav tsum mus yug tub yug kiv tu tub tu kiv, muaj me tub me nyuam xwb. Yog li no, nkawd tsis pub Nkauj Mim nyob ntxiv. Qhov tseem ceeb yog nkawd ntshai hais tias tsam Xyooj Pov thiab nkawd tus me ntxhais tuaj mus kawm kawm ntaub kawm ntawv ua ke, ces Nkauj Mim ho tsis tsim txiaj, nws ho qhia thiab pub rau Xyooj Pov paub hais tias yog ib leeg ntxhais, thiab tsis tag li ntawd, tsam Nkauj Mim ho qhia rau Xyooj Pov hais tias thaum nkawd ob leeg tseem nyob rau hauv niam plab, lawv cov ua niam ua txiv thiab lawv cov laus twb tau muab nkawd sib qhaib ua txij ua nkawm thaum nyob rau hauv plab lawm. Yog li no, tsam Xyooj Pov paub, ces Xyooj Pov thiab Nkauj Mim nkawd ho muaj txoj kev nkauj kev nraug, txoj kev sib hlub, txoj kev daj kev deev. Ces thaum no yuav hais tsis tau Nkauj Mim mus yuav Xeev Laus tus tub lawm. Thaum Nkauj Mim rov qab tau txais niam thiab txiv tsab xov thib ob, ua rau Nkauj Mim nyuaj siab heev, vim niam thiab txiv yeej tsis pub nyob li lawm, yog tseem tawv thiab tsis mloog hais thiab ces yeej tsis yuav ua me tub me nyuam li ntag. Niam thiab txiv yug tau lawm, niam thiab txiv hais li cas ces yuav li ntawd xwb. Nkauj Mim nyuaj siab lauj, tsis paub yuav li cas, Nkauj Mim tsis xav rov qab, los Nkauj Mim niam thiab Nkauj Mim txiv yuam qhi kom rov qab lawm. Yog li no, muaj ib hnub Nkauj Mim lawv kawm ntawv txog rau hnub so, Nkauj Mim thiaj li rov qab hais rau Xyooj Pov hais tias, Tij laug Xyooj Pov, hnub no yog hnub so lawm thiab, nim khov kho kuv siab tshav ntuj nrig li. Koj nrog kuv thiab coj kuv wb rov qab mus ncig ua si peb tej zej tej zos tej chaw kawm ntawv no tej me toj roob hauv pes no seb yom. Xyooj Pov thiaj li hais tias, Npawg Xyooj Mim, koj thiab kuv wb yog txiv neej ib yam, tiav hluas ntswb ntsug no ib yam. Es yog wb mus es muaj hluas nkauj es koj ib tug kuv ib tug nrog wb mus mas thiaj li lom zem. Ho yog koj thiab kuv wb es yog ob niag txiv neej li no xwb es mus es yuav ua cas lom zem na? Ua cas koj nyiam mus ncig ua si ua luaj na? Kuv yuav nyob saib ntawd os, kuv tsis mus koj mus koj. Thaum Xyooj Pov hais li no rau Nkauj Mim, Nkauj Mim thiaj los mus tuav nkaus Xyooj Pov txhais tes rub rhe tias, Mus mas tij laug Xyooj Pov, mus lawm, koj tsis nrog kuv mus, tsam muaj ib hnub twg wb nyias mus muaj nyias cuab nyias yim, koj mus koj kuv mus kuv lawm, tsis muaj kuv nrog koj nyob lawm koj nco nco kuv hov. Tsis tas li ntawd, twb txog caij yuav xeem ntawv tag es wb twb yuav rov mus vaj mus tsev, tsam wb rov mus vaj mus tsev lwm niaj lwm zaus, kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis kam kuv tuaj nrog koj kawm ntawv lawm, kuv tsis tau nrog koj tuaj lawm es kuv nco nco koj ne. Mus, kav tsij mus xwb tsis txhob hais dab tsi. Nkauj Mim muab Xyooj Pov rub tes rhe, Xyooj Pov ua tsis tau li cas, Xyooj Pov thiaj tias, Ua li ntawd mas yuav mus los mus los mas. Nws thiaj muab nws cov niag ntawv tso tseg, nws thiab Nkauj Mim nkawd thiaj tuaj mus ncig ua si. Txog rau saum ib lub niag rhaw chaw xyuas yaj, cov neeg ua si ncig teb ncig chaw, tshav ntuj nrig, me cua kom si, nplooj xyoob nplooj ntoos poob nrov xuav, niam tig hlo mus ntsia puag tim qab ntug ib ntsuas muag, cas yuav mus kho siab khuav tag npaum li ntawd. Nkauj Mim xav zoj los chim siab, sim neej no ua cas niam thiab txiv lawv lub siab yuav tsis zoo, es tus no yog tus neeg uas twb muab qhaib rau yus puag thaum nyob rau hauv plab, nim loj hlob ua ke. Niam niaj hnub pom Xyooj Pov lub me ntsej muag luag ntxhi zoo nraug ntxiag, es twb muab Xyooj Pov nyiam txhij nyiam txaus rau lub nruab siab, los niam tsis zoo qhia zaj twg ua zaj twg rau Xyooj Pov kom Xyooj Pov paub li. Yog li no, thaum nkawd ntsia mus rau puag nram tiaj, muaj ob lub pas dej nyob rau nrad, kem ib tug ntswg nruab nrab. Nkauj Mim thiaj li hais tias, Xyooj Pov, koj sim ntsia mus rau puag nrad seb koj pom dab tsi. Xyooj Pov thiaj ntsia mus rau, Pov thiaj teb rau Nkauj Mim hais tias, Nkauj Mim, kuv tsis pom dab tsi li os. Puag nram tiaj nrad kuv pom ob lub niag pas dej xwb tiag, es koj ne ho pom dab tsi thiab? Nkauj Mim thiaj teb rau Xyooj Pov hais tias, Kuv los pom ob lub pas dej ib yam li koj hais thiab xwb. Tab sis Xyooj Pov, koj xav ne, ob lub pas dej ntawd niaj hnub nyob ua ke, txhua hnub txhua hmo nyob ua ke los ntev ntev li ntawd lawm, puas muaj ib hnub twg ob lub pas dej no yuav paim tau los mus ua ib lub thiab ne yom? Xyooj Pov tsis paub dab tsi, Xyooj Pov txawm teb mus raws li qhov tseeb rau Nkauj Mim hais tias, Ntuj, Nkauj Mim, nkawd yuav ua li cas paim tau los mus ua ib lub na? Koj nyob sab pem kuv nyob sab nrad, twb muaj ib tug ntswg kem nruab nrab lawm ne. Es niag av ruaj av khov npaum li ntawd es nkawd yuav ua li cas paim tau los mus ua ib lub? Thaum Xyooj Pov nws hais li no rau Nkauj Mim, Nkauj Mim thiaj li hais rau nws tias, Los, Koj xav hais tias ob lub pas dej ntawd yuav tsis muaj hnub nkawd pais tau los mus ua ke li lawm puas yog? Xyooj Pov tsis paub dab tsi, Xyooj Pov teb ntua hais tias, Yog kawg, kuv xav hais tias yeej tsis muaj hnub nkawd pais tau los mus nyob ua ke ua ib lub li os. Nkauj Mim thiaj tias, Ua li ntawd mas, koj xav li ntawd los yuav li koj hais. Nkawd nyob nyob ntawd txaus, nkawd ho ncig mus rau ib qho tshiab. Nkawd ncig ncig mus txog ib tsob qab ntoo ntxoov ntxoo ntxoo, yog ib qho chaw rau sawv daws nyob ua si sib tham ua si thiab. Nyob rau ntawm tsob qab ntoo ib sab ntawd muaj ib tsob pos kaus ntsaj nyob rau ntawd. Nkawd thiaj li mus zaum rau tsob qab ntoo, mus zaum sib tham nyob rau hauv. Nkauj Mim tig mus pom tsob pos kaus ntsaj ntawd, Nkauj Mim thiaj li los mus hais rau Xyooj Pov hais tias, Tij laug Xyooj Pov, kuv sim nug koj dab tsi seb koj twv puas raug los tsis raug. Xyooj Pov thiaj li hais tias, Nug tau kawg, koj yuav nug dab tsi los nug tau kawg los mas. Nkauj Mim thiaj li hais rau Xyooj Pov hais tias, Koj puas pom tsob pos kaus ntsaj ntawd? Thaum Nkauj Mim hais li no, Nkauj Mim taw ib tug ntiv tes mus rau ntawm tsob pos kaus ntsaj ntawd qhia rau Xyooj Pov. Xyooj Pov thiaj tig mus pom tsob pos kaus ntsaj. Xyooj Pov thiaj tias, Aws, pom kawg los mas. Es koj yuav nug kuv es koj yuav nug txog tsob pos no los, los koj nug txog dab tsi? Nkauj Mim teb ntua tias, Yog tiag, kuv nug koj hais tias tsob pos ntawd nws nyob puag hauv av no, cov nplooj xyoob nplooj ntoo nws nyob rau puag saud siab tag npaum li ntawd. Es yog li no, nplooj yuav chob pos los pos yuav chob nplooj ne yog? Koj teb puas laib, tij laug Xyooj Pov? Xyooj Pov thiaj li teb ntua tias, Ntuj, tej nplooj xyoob nplooj ntoo nyob siab tag npaum li ntawd, cov pos nyob qis ua luaj no, pos yuav ua li cas chob tau nplooj? Yuav tsum yog nplooj poob puag saud los mas nplooj mam li los mus chob pos xwb hos. Pos chob tsis tau nplooj li os, nplooj thiaj chob tau pos xwb. Tiag tiag, Nkauj Mim lub ntsiab yog Nkauj Mim txhais hais tias tus txiv neej thiab tus poj niam, daim nplooj ces yog tus poj niam, tus pos ces yog tus txiv neej. Yog yuav muab tshab txhais, nws yuav txhais tau ntau yam, hais tias tus txiv neej nws yuav xub thab tus poj niam, los yog tus poj niam yuav xub thab tus txiv neej los kuj tau. Yog yuav muab hais mus rau txoj kev daj kev deev, ho yuav muab hais tias tus txiv neej yuav xub deev tus poj niam los tus poj niam yuav xub deev tus txiv neej los kuj tau. Tab sis Nkauj Mim lub ntsiab lus no yog tsuas muab hais tias tus poj niam thiab tus txiv neej es leej twg yuav xub nqis tes ua ntej xwb. Tab sis Xyooj Pov tsis paub, ces Xyooj Pov hais tias yog nplooj yuav tsum xub chob pos, ces txhais tau hais tias tus poj niam yuav tsum yog tus xub nqis tes ua ntej. Tab sis Nkauj Mim lub ntsiab lus, Nkauj Mim txoj kev xav nws tsis yog li ntawd. Nkauj Mim thiaj tias, Ua li ntawd, yog koj xav hais tias nplooj xub chob pos, ces cia ua li ntawd. Nkawd mus ncig ua si ib chim ntev loo, ces nkawd thiaj li rov qab los mus tsev. Nkawd los mus, nkawd niam sib tawb sib thab zoo li ob tug me hluas nkauj. Nkauj Mim, ces Nkauj Mim yeej muaj txoj kev xav hais tias Xyooj Pov yog nws tus hluas nraug thiab yog nws tus qhaib, yog nws tus hlub, nws tus nyiam uas nws nyiam twj ywm rau nruab siab. Tab sis Xyooj Pov tsis paub hais tias Nkauj Mim yog ib tug me poj niam los yog ib tug me hluas nkauj. Thaum nkawd los txog rau ntawm ib qho nyuag kev ib nyuag zawj zog, muaj ib lub niag qhov nyob rau ntawd, Nkauj Mim tsis pom Xyooj Pov ua ntej. Nkauj Mim los tib taws rau qhov ntawd, tib nyom Nkauj Mim txhais ko taw nrov qawj no ua rau Nkauj Mim ntsa ib suab. Xyooj Pov thiaj tig loo rov qab los, Xyooj Pov tias, Ua li cas? Nkauj Mim hais tias, Twb yog muaj ib lub qhov zawj nyob qhov no, kuv tsis nco qab saib pom, es kuv tsuj es ntxees kuv sab ko taw lawm os. Kuv sab ko taw nyom es mob ib teg, koj sim los pab saib soj. Xyooj Pov thiaj li los mus muab Nkauj Mim lub taus ris hlws zog rau pem toj. Nkauj Mim tej me plab hlaub tej mas dawb paug mos nyoos npaum nkaus li yog plab hlaub poj niam xwb, yeej tsis zoo li plab hlaub txiv neej li, yeej tsis muaj ib txog plaub li. Xyooj Pov thiaj saib kiag ntawm nws lub pob qij txha ntawm pob ko taw ntawd, o kiag ib nyuag thooj luaj nkaus ntiv tes txog leeg ntsuab xiab. Xyooj Pov thiaj li hais tias, Ub, Xyooj Mim, ntshe qis koj txhais ko taw lawm pob, puas mob los tsis mob? koj tsuj no es ntshe ntxeev leeg los o ib nyuag thaj no ne. Xyooj Pov thiaj li muab zuaj zuaj rub rub rau. Ces Xyooj Pov tias, Koj puas mus tau kev los mus tsis tau? Nkauj Mim thiaj li tias, Mam sim mus seb mus puas tau. Nkauj Mim mus zoj ob ruam xwb zaum ntua. Nkauj Mim hais tias, Xyooj Pov, mob mob kuv txhais ko taw li, kuv mus tsis tau lawm. Xyooj Pov thiaj los mus cuag qaum kiag rau. Xyooj Pov thiaj tias, Npawg Xyooj Mim, los kuv ev koj. Koj mus tsis tau lawm, mob koj txhais ko taw lawm ces los kuv ev koj mus txog nram tsev kawm ntawv chaw so tso, wb mam mus nrhiav tshuaj qhwv rau. Yog li no, Nkauj Mim thiaj qhau kiag Nkauj Mim lub me cev zoo nyoos los mus rau Xyooj Pov lub me nruab qaum. Ob lub mis mas zoo nyoos rau ntawm Xyooj Pov lub nruab qaum kub lug ntawd xwb. Xyooj Mim cev Xyooj Mim ob txhais tes los mus khawm Xyooj Pov lub me caj dab. Xyooj Pov cev Xyooj Pov ob txhais tes tuaj mus khawm Nkauj Mim ob sab me ncej puab, zoo li ob sab me ncej puab qav ntos ntawd, muab ev zoo li tus me nyuam yaus rau nraum Xyooj Pov lub nruab qaum. Nkauj Mim muab Nkauj Mim lub me plhu los yog lub me ntsej muag coj mus npuab ti ti rau ntawm Xyooj Pov lub me nruab qaum sab xwb pwg ntawd. Nkauj Mim lub ncauj tsis hais, Nkauj Mim lub siab niam xav twj ywm ua tus me kua muag ntws si hais tias, Xyooj Pov, wb nim noj ua ke nyob ua ke loj hlob ua ke, koj nim yog kuv tus me qhaib tiag tiag ces kuv yuav tsum yog koj poj koj sev, koj yuav tsum yog kuv tus txij tus nkawm. Tab sis kuv niam thiab kuv txiv lawv siab tsis zoo, es twb muab kuv rau xeev laus tus tub lawm thiab. Vim niam dab laug neb lub neej txom nyem, es caum tsis cuag peb lub, es kuv niam thiab kuv txiv yuav muab koj thiab kuv wb sib cais es koj puas paub os Xyooj Pov? Nws ke xav, nws ke quaj, lub me kua muag nrog tawv to rau nraum Xyooj Pov lub me nruab qaum, tab sis Xyooj Pov tsis paub. Xyooj Pov ev ev nws los hnyav hnyav Xyooj Pov ib doog ib doog. Xyooj Mim ob lub niag mis lub qawv rau Xyooj Pov lub niag nruab qaum los Xyooj Pov twb tsis paub dab tsi tag nrho. Nkauj Mim thiaj li hais tias, Tij laug Xyooj Pov, kuv nug koj dab tsi puas tau? Xyooj Pov thiaj li hais tias, Tau kawg los mas, koj nug dab tsi los laib kawg, tau kawg, koj tsis nug los. Kuv teb tau los kuv mam li teb koj, kuv teb tsis tau los koj txhob xav li cas, vim kuv yog cov niag neeg kawm ntaub kawm ntawv tsis tshua keej, ces kuv lub laj lim tswv yim lub cim xeeb nws tsis khiav ceev li koj lub, ces kuv teb tsis tau los koj txhob tu siab os, kwv Xyooj Mim. Nkauj Mim thiaj li tig nug rau Xyooj Pov hais tias, Tij laug Xyooj Pov, kuv yog phauj thiab yog laus yug, es koj yog dab laug thiab niam dab laug yug. Wb nim noj ua ke, nyob ua ke, loj hlob ua ke puag thaum me nyuam yaus los mus tiav hluas ntsug li no. Kuv lam muab piv xam rau koj piv txwv hais tias yog kuv yog ib tug ntxhais, ib tug hluas nkauj, es kuv tsis yog ib tug tub no koj puas nyiam kuv thiab los koj tsis nyiam kuv? Tij laug Xyooj Pov. Xyooj Pov yeej tsis xav tom ntej tom qab li. Xyooj Pov teb ntua tias, Nyiam kawg, ua cas thiaj yuav tsis nyiam? Kuv tseem xav hais tias koj yuav tsum yog ib tug hluas nkauj no, koj tsis yog ib tug txiv neej no. Tab sis phauj thiab yawg laus lawv ho hais tias koj yog txiv neej thiab, koj yog kuv ib tug kwv xwb no ne. Tab sis kuv ntsia koj lub ntsej lub muag, koj lub suab lo lus mas koj yuav tsum yog hluas nkauj. Yog koj yog phauj thiab yawg laus nkawd ib tug ntxhais ces kuv yuav tsum yuav kom tau koj xwb hos. Kuv twb nyiam koj ne, yuav kom tau koj los yog kuv tus poj niam xwb hos. Nyob ua ke loj hlob ua ke kawm ntaub kawm ntawv ua ke li no ces yuav kiag koj yog kuv tus poj niam xwb tiag. Xyooj Pov teb tau niag dag ntsuav li ntawd. Nkauj Mim thiaj li tias, Koj puas hais tiag mas tij laug Xyooj Pov? Xyooj Pov rov qab teb tias, Hais tiag hos, tab sis yuav ua li cas tau? Koj twb tsis yog ib tug hluas nkauj ne, koj twb tsis yog phauj thiab yawg laus nkawd tus ntxhais ne, koj yog nkawd ib tug tub thiab xwb es, kuv nim yuav ua li cas tau os? Nkauj Mim rov qab tham txuas ntxiv mus hais tias, Tij laug Xyooj Pov, yog muaj ib hnub twg es koj thiab kuv wb nyias ho mus muaj nyias cuab nyias yim lawm, es koj ho mus nyob rau ib qho kuv mus nyob rau ib qho lawm no, koj puas nco kuv thiab los tsis nco ne yom? Thiab tsis tag li ntawd, yog hais tias peb xeem ntawv tag wb rov qab mus tsev, es kuv ho tsis tau tuaj lawm es koj tuaj ib leeg xwb no koj puas nco kuv thiab? Xyooj Pov teb tias nco hos, nyob ua ke nraim noj ua ke, nyob ua ke pw ua ke, kawm ntaub kawm ntawv ib hoob ua ke li koj thiab kuv. Es yog tsis muaj koj lawm ces kuv haj tsis kho siab khuav xwb los mas. Tab sis yeej tsis muaj hnub ntawd os, koj thiab kuv wb yuav tuaj kawm ntaub kawm ntawv ua ke kom txog hnub tiav ntaub tiav ntawv. Koj yuav poj niam kuv yuav poj niam, ces wb twb yog kwv tij kwv npawg ces wb yuav noj sib hlub haus sib ce mus tag ib sim neej. Yeej yuav tsis muaj hais tias koj mus nyob ib rab teb kuv mus nyob ib rab chaw. Yog koj ho yog ib tug ntxhais es koj mus yuav txiv lawm ib ntxees ntuj no mas thiaj li, tab sis koj yog kuv ib tug kwv xwb ne. Nkauj Mim nws lub ncauj tsis hais los nws lub siab yeej paub hais tias nws yuav tsum ncaim Xyooj Pov ib hnub twg xwb, vim nws niam nws txiv twb ntaus xov tsab thib ob tuaj mus rau nws kom nws cia li mus tsev lawm. Yog li no, nws ua tsis tau tes li cas, ntshe nws yuav tsum tau mus tsev xwb xwb. Nws thiaj khawm Xyooj Pov lub me caj dab ruaj ruaj, muab nws lub me cev coj mus npuab, ti ti npuab ruaj ruaj rau Xyooj Pov lub me nraub qaum. Ua li cas Xyooj Pov mloog, cas Nkauj Mim lub me cev niam kub lug npaum nkaus li yog ib tug neeg ua npaws es kub, es ho tsis zoo li tus neeg sov tha mab das, es ho yuav mus kub lug npaum nkaus li tus neeg ua npaws los yog tus neeg tsis xis neej. Tab sis qhov tseeb tiag, twb vim yog lub cev poj niam thiab lub cev txiv neej loj hlob tiav hlaub tiav ces lawm, es Nkauj Mim npuab rawv rau Xyooj Pov lub me nraub qaum, es Nkauj Mim lub cev thiaj kub li ntawd los Xyooj Pov twb tsis paub. Xyooj Pov niam ev rawv Nkauj Mim saum Xyooj Pov lub me nraub qaum, ib nyuag doog ib nyuag doog, tham lus tuj taws, me cua tuaj nplawm ntws los saum ib lub niag laj roob xyuas xyuas yaj los mus rau lawv cov tsev kawm ntawv nyob rau hauv tiaj. Me nplooj xyoob nplooj ntoos poob nrov xuav, suab kab suab noog quaj kho siab zim, tsa ib cim zaj muag mus kawg nkaus rau puag tim qab ntug. Nim pom lub me hnub liab pliv puag tim qab ntug daj rhuv kho siab zim xwb. Nkauj Mim thiab Xyooj Pov, A True Love Story, ciaj tuag yuav kom tau, ntu ib, nws los mus xaus tso tseg li no. Dhau qhov no, kuv tseem yuav hais ntu ob, yog ntu kawg, uas yog ib ntu uas zoo tshaj plaws. Yog li ntawd, ua tsaug ntau ntau rau nej cov ua niam ua txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom nkauj tsoom muam, leej hlob tus yau uas hmov tshua sawv daws. Ua tsaug nej pab txhawb nqa, nej pab mloog. Yog li ntawd, yog leej twg nyuam qhuav los ntsib kuv zoo nuj txeeg tshiab tshiab, thov pab kov like, kov share, kov subscribe, los yog lus Nplog hais tias pab kov tib tam, pab nias caum, tsa tes rau tus YouTube channel ntawm no, ua dej siab txhawb pub rau kuv zoo nuj txeeg thiab kuv muaj lus nqa tes ua tsaug ntau ntau nawb mog. Ntu ob yog ntu zoo heev, ntu koj yuav los kua muag yuav poob kua muag. Yog li ntawd coj caw nej sawv daws soj qab nrog kuv mloog ntu ob ua ntu zus mus kom txog rau thaum xaus seb yuav mus xaus li cas. Kawg no, thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, mus laj fab toob fab los